warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sahabat semuanya, bertemu lagi dengan channel saya Dadang Danur Hermawan. Nama channelnya Dadang Danur. Dalam kesempatan kali ini kita akan mengikuti pengajian dari guru besar kita, Bapak Kiai Haji Muhammad Jailani. Sahabat semuanya, ikutin terus acara-acara atau acara-acara pengajian ataupun liputan dari kami, channel dari Danur HD. Semoga bermanfaat. Jangan lupa bila sahabat merasa ini sangat bermanfaat, boleh di-share kepada semua sosial media yang Bapak Ibu sahabat miliki. Jangan lupa juga tekan like ataupun komen, juga subscribe-nya ditekan, nyalakan loncengnya biar ada pengajian-pengajian baru dari guru kita dapat memberitahukan kepada sahabat semuanya. Dan juga mungkin ada kabar berita ataupun liputan yang sekira bermanfaat, mungkin kita bisa menyimaknya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu rasulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atudrikuhul absar al-latiful khabir. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ma 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahirabbil alamin. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan kita sekalian, di mana pada malam hari ini Allah masih berkenan memberi usia sehat juga sempat. Terlebih utama kita bisa hadir atas undangan Sohibul Hajat di tempat ini dalam rangka tahadus binikmah. Di bahasana ada tekul dirubah, bukan tasyakur, tahadus. Apa bedanya tasyakur dengan tahadus? Kalau tasyakur itu harus setiap detik, setiap saat, itu disebut tasyakur. Jadi setiap saat harus kita tasyakur. Tapi kalau tahadus itu artinya memperbaharui lagi kenikmatan. Kan sekarang diperbaharui lagi. Jadi jangan sampai seperti begini. Minggu depan saya mau syukuran, berarti dari sekarang sampai minggu depan teh bersyukur. Bahaya tuh. Bahaya. Jadi harus dirubah. Sekarang disebut tahadus. Tahadus teh memperbaharui, ngaweteuhkeun deui kenikmatan. Apa yang ditahadusi? Karena sehubungan sekarang 4 bulan kandungan, ini anak yang keberapa? Ke-1? Baik. Jadi yang penting ada ilmunya dulu. Kalau kita lihat di Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum
Wahai orang-orang yang beriman, ku ampusakum, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Jadi sekarang yang harus dididik bukan anak, tapi adalah orang tuanya. Kenapa orang tuanya yang harus dididik? Sebab orang tua harus menjadi teladan bagi anaknya. Tong ngarep-ngarep anakna getol ngaji, lamun indungna ge tara ngaji. Tong ngarep-ngarep akhlakna alus, anak lamun indung bapak akhlakna oge goreng. Kan pernah ada kejadian gini di TK ini, bukan TK di sini, TK di mana lah. Terus ada lomba acting budak teh. Ya, ada acting menangis, ada acting. Terus ada yang justru yang juara itu, yang hebat itu actingnya dia acting marah, sehingga dia yang jadi juara. Karena apa? Marahnya teh hebat lah, gitulah pokoknya. Setelah itu ditanya sama bapaknya, wah anak bapak hebat marahnya tuh, acting marahnya. Saya juga nggak tahu katanya, hebat anak saya tuh, mungkin bakat atau saya padahal tidak mengajarkan. Terus ibunya juga ditanya, kata ibunya, ya ini mungkin sudah bagiannya saja. Terus si anak ditanya, kamu kok kenapa hebat? Dari mana kamu belajar? Kan si bapak jeung si mama pas ya wae. Ayeuna bapak dikepung. Siap tuh. Kan disampaikan mah gampang. Menyampaikan kepada orang lain itu gampang. Nah, menyampaikan kepada diri yang SMA ya. Nah, jadi ini harus ada perubahan kita teh. Ulah budak ka kudu alus teh, ari indung bapana teu ceureuh. Pengacung. Da ujang ngomong teh ka Jepang. Nah, berarti yang utama mah adalah yang harus dididik teh adalah orang tua. Gitu. Nanti orang tua itu akan menjadi teladan bagi anak. Gitu. Kan Nabi itu metodenya seperti itu. Jadi kalau ditanya sekarang tuh yang harus sopan tuh orang tua ke anak atau anak kepada orang tua? Hah? Dua-dua anak. Gitu. Tapi kalau yang mana yang harus sopan adalah orang tua terhadap anak, seperti Nabi dengan para sahabat. Nabi itu lebih sopan kepada para sahabat daripada sahabat kepada Nabi. Nah, kita juga orang tua itu harus lebih sopan kepada anak. Bukan budak kali itu, sok ngaji kali itu, sok ngaji. Hari indungna lagi sinetron. Tuh itu nah tuh pengacung gitu. Wah, ibu cenah nyindiran. Patah. Ayo sholat. Ya, kamu dengar ya, jangan kamu marah. Bari mengenai marah. Jangan kamu marah. Sebab surga itu bukan untuk orang yang pemarah. Surga itu bagi orang yang soleh. Tapi indung nanti beri ngamak gitu nanti. Kumacek anaknya, oh iya pinaraka. Ya, orang masuk licik sorangannya, ay kabatur, ay anak gitu kan, ya. Nah ini pelajaran ya, nih. Pelajaran gitu. Sekarang eranya sudah berbeda gitu, jangan yang dulu mau disebut pamali, nah sudah nah dulu ya. Ini maaf kalau pada main HP dari ceramah dia kan tergenah ya, HP-nya simpan dulu.
pengajian ada main HP. Haji sebenarnya teh. Oke. Suka tuh disumputkeun mah depan katingan itu aya. So, akhirnya Pak Haji kan ngomong salira, kan ngomong Pak Haji teman HP, kayak gitu kan, sopan tuh. Terus, sabodo tadi orang dikit. Terus tadi orang dikit, kan Ustaz itu macam Oke, balik ke deh itu tadi. Nah, jadi ku anfusakum yang harus dididik itu adalah kita orang tuanya dulu, ya. Kenapa? Sebab kita nanti akan menjadi suri tauladan. Ya, lamun indungna ayeuna geto tahajud, geto salat duha jeung sabangsana, anak ge ningali gitu kan. Ya, langsung ngerefleks. Lamun nyaritana indungna teh ayeuna teh halus jeung sabangsana, insyaallah anakna ge bakal nurutan. Ayo mah ayo kabudak kudu halus kudu naon ari manehan anak. Ya, ini contoh gitu kan. Ini adalah pendidikan yang gagal. Sebab Nabi itu adalah menjadi uswatun hasanah. Uswatun hasanah itu naon? Contoh teladannya. Berarti ibda binafsika, sebelum orang lain kita dulu. Itu maksudnya. Jelas ya? Cina da abdi mah teu acan gaduh, da abdi mah gadis kene teu acan nikah itu ya. Kan bae ilmu mah da moal berat mah atuh. Oke, balikan deh. Nah, kenapa? Sebab nanti kita harus punya cita-cita yang namanya para orang tua, bahwa anak kita itu harus di atas rata-rata, jangan standar. Asal bisa hirup, asal bisa hirup mah kelenci gak bisa, gitu kan? Ya. Tapi harus anak itu nanti lebih hebat, lebih bagus, lebih ini, gitu kan? Minimal dia membawa nama keluarga ibu bapaknya. Lebih daripada itu bisa membawa nama kampungnya, nama keluarga besarnya. Bahkan kalau perlu membawa negara, membawa nama negara. Karena apa? Karena kehebatannya. Jadi kalau cuma maaf, Ustaz penting mah hirupe. Itu mah terlalu sederhana kalau yang ingin seperti itu. Oke, baik. Nah, tentu saja di era sekarang dengan yang dulu itu berbeda. Ya. Jadi harus dipahami betul yang sekarang itu. Dari mulai apa? Makanannya. Jelas makanannya yang utama dan pertama bukan hanya bergizi, bukan hanya baik, tapi juga halal. Sebab kalau makanan sesuap saja masuk yang haram, itu mah jangan harap nanti anaknya jadi soleh. Tidak ada kamusnya di paraban anu haram mah. Jadi utama ini bagi bapaknya, calon bapak, juga ini calon ibu, makanan yang utama adalah halal. Satu tanya. Kembali kepada persoalan tadi. Ustadz, apakah ada dalil bahwa 4 bulanan teh kudu aya syukuran, gitu kan? Ya. Sebenarnya dalil spesifik itu tidak ada. Seperti ada orang 7 bulanan, tidak ada itu dalam hadis itu yang spesifik seperti itu. Bahkan kalau 7 bulanan itu ada sejarahnya itu, ya. Tempo hari pernah disampaikan ke Pak Haji. Jadi dulu ada orang yang punya anak, geus sabariji ngan maot deui. Akhirnya karena rajanya itu mengatakan, "Udah kamu harus 7 bulanan sehingga masuk benar teh." Kalau masuk bulan. Wah, sabala we itu ieu. Nah, itu teh tradisi dulu gitu kan. Tah geus kitu mah teh nya budak teh. Asal mah ngan maot deui. Nah, diparancahan ku raja dulu. Ya. Sehingga kelapa pakai gambar terus. Wah, segala we lah. Ya, segala itu. Nah, oke, baik, kembali. Kalau begitu, apa sih secara syariat Islam?
secara syariat Islam, yang pertama dan utama adalah rasa syukur kita itu harus diwujudkan. Kenapa sekarang sudah 4 bulan? Sebab Nabi mengatakan, idza aradallahu khalaqa abdan, apabila Allah berkehendak menciptakan manusia, illa Adam, kecuali Nabi Adam, pajama'ar rajul wal mar'ah, akan timbul hubungan suami istri. Berpindah nutfah kepada alaqah itu 40 hari. Alaqah kepada mudghah itu 40 hari. Apa alaqah? Setitik mani. Orang teh asalna teh tinggal goreng da tuh sebenarnya. Dalam mun dibere sarantan ke moal bae. Da urang teh sok dek nu kitu dek nu kieu ge da baheula mah tuh mikir tina naon sih? Setitik air disebut tadi cai mani. Ya. Nah, setelah itu 40 hari berubah menjadi apa? Menjadi nutfah. Nah, dari nutfah pada alaqah. Alaqah itu adalah segumpal darah. Jadi dari air mani terus menjadi darah. Dari nutfah kalau alaqah kepada mudghah. Mudghah itu baru itu segumpal daging. Segumpal daging jeung namun jual game moal payu eta teh. Wah, tapi jelemaeun teh kitu sabenerna. Ya, prosesna teh. Ya. Jadi harus ada proses yang namanya hubungan suami istri. Itu berpindah disebut apa? Nutfah tadi kepada seorang istri itu berurat berakar itu selama 1 minggu. Nah, mulai ngendap. Ya. Jadi ini harus ada cenah abdi mah teu boga salaki tapi gawe budak. Oh, hebat tuh. Apa cenah Siti Maryam ge Pak Haji? Nya. Tapi Siti Maryam bin Imran. Maka disebutkeun Maryam bin Imran. Ya mah teu kubu-kubu. Kudu asup angin kubu. Kudu jelas. Abdi mah teu hajat teu naon nyawanya boga budak we. Ya Allah ya Karim. Oke, balik deh itu tadi. Nah, setelah 40 hari. Jadi sabaraha? 120 hari. 120 hari teh sabaraha bulan? 4. Nah, 12 bulan jangan bener. Bisa ngitung bisa. Nah, setelah 4 bulan baru di sini ditiupkan ruh oleh malaikat atas izin Allah. Sehingga konon katanya kalau sudah 4 bulan mulai terasa usik gitu. Cenah da Pak Haji macannya, can nyobaan. Can nyobaan. Mulai ngerasa dari dieu teh cenah. Nya tanyakeun ka ibu-ibu. Abdi mah tuh terang, aku sikna itu ieu nyawa lahir. Tetap punten ibu punten, alhamdulillah bapak punten ya. So, kalau yang normal dari mulai nikah jeung sabangsa diojreng-ojreng. Dan begitu melahirkan kadang-kadang sok aya nu sulitnya. Sok anu di luar nikah. Di WC wae bisa lancar, aya kan? Iya. Teu kudu make paraji itu kan. Tah geus dikeresakeun ku Allah. Nya. Coba lah mana waduh belajar eta rek ngalahirkeun teh. Kan kurang bawa kami dan anu di luar nikah. Lancar we teh. Teu make paraji. Aya nu teu make paraji kan? Oh, ba, anu diasupkeun kana resep. Ya, alhamdulillah mindah itu. Tah ciri namanya. Jadi dikeresakeun ngalahirkeun ge nya aya hambatannya. Iya cenah habis teh berbatu 3 kali juga nyaho. Beda jeung nu normal. Beda jeung nu normal gitu kan. Wah, bawa kabidan gitu. Pagi kadang-kadang aneh gitu kan. Terus datang, bapak-bapak mewacai, Pak Ustaz. Iya cenah pun bodoh orang ngelahirkeun. Kita lain paraji ieu mah tuh. Nya ieu nuhun keun cai, eta mah wacai atuh.
ngirimkeun naon. Minta doa gitu nyebutkeun. Tiup. Sok ngirimkeun tiup tah mun anak ngarang mora jual. Nya teh. Jaya iraha ya teh. Nah, terus saya kawan ayeuna biasa. Akhirnya Pak Beja mulai ngalahirkeun terus dibilang ke ka pahajeun. Aing jadi nambah gawe. Aing teh 2 minggu cenah. Bidan we terus. Sulat kan. Oke, balik deui itu tadi ya. Nah, jadi setelah 4 bulan ini ya, khususnya ini pengantinnya. Jadi ini suami dan istri itu harus punya yang namanya visi misi gitu. Urang teh boga budak teh hayang naon gitu. Itu apa tujuannya teh? Kalau fungsinya anak teh ada berapa? Jadi budak teh amanah. Itunya terus nanti coba menang kieu ya mah. Itu pengajian malam boleh? Udah. Hah? Jadi anak teh sebagai amanah. Terus anak teh sebagai qurrata a'yun, gitu kan? Penyenang hati. Beda nu boga budak jeung nu boga budak. Ya, jadi beda nu loba budak jeung nu boga budak gitu kan. Orang pengen punya anak sampai dia berusaha itu iya. Sehingga ya istilah bayi tabung gitu kan. Ada bayi tabung kalau hati lain diasupkeun eta terus kocok-kocok. Jelek udah. Ya, itu ya proses itu. Di urang mah acan sebenarnya lobana di Singapura gitu kan. Itu minimal biayanya 1 miliar gitu. Nah, ya budak-budak. Maka kadang-kadang jelema mah aneh. Nu loba budak amak-amak kan loba budak. Nu teu boga budak hayang boga budak. Mana nu senang? Oh, nu senang buana. Oke. Panu hayang boga budak can boga budak. Nu geus naon geus boga budak loba lieur gitu kan. Tapi cenah naon? Lieur budak, beda boga budak. Lamun teu boga budak lieur budak mah. Ini barat jelema anu leungit duit saha eta? Anu boga duit, teu boga duit lieur. Jajan. Abdi mah cenah mun nyeri sirah itu ya. Ih, eta teh alhamdulillah ciri boga sirah. Lamun teu boga sirah kira-kira jadi sirah moal. Wah, tak kitu. Dan sok lieur ku salaki teh ku sabab boga salaki. Lamun teu boga salaki ieu mah. Akang-akang ieu nu lieur ku pamajikan teh saha? Aku boga pama. Lamun teu boga pamajikan lieur moal pamajikan. Si teteh nu lieur. Udah kertiris kieu atau di bawah kieu hanteu lah pemuda itu di Kerawang gitu kan. Kapayun ieu cenah pada caket abdi dinya lungsur nanti. Naik angkot we. Aya nu naik angkot teh mun dititah kajero teh buknya. Cicing we lama. Caket abdi. Caket batu geus taruru mana ngapake. Balik. Lain naon halangan jalan tak tur. Oke, jadi harus punya visi misi. Apa sih tujuan saya itu punya anak itu, gitu kan? Oh, tujuannya itu adalah di samping tadi kalau fungsi anak itu sudah jelas ada 4, ya. Terus ini kita tujuannya apa? Karena ingin melestarikan keturunan. Nah, jadi ayah turunan anu kalau dia punya anak, tapi kalau tidak punya anak, ada penerus tidak? Tidak.
Di samping anugerah ti Allah, ya, anugerah ti Allah, ini juga jangan salah bahwa anak itu adalah titipan. Nah, untuk itu disiapkan bagaimana sih, ini kan Allah yang menitipkan kepada saya anak. Nah, berarti nanti Allah memintakan pertanggungjawaban. So, anak yang lahir dia bisa protes. Saya kan tidak ingin dilahirkan. Saya juga tidak nawar jeung sabangsana. Dalamun ayeuna bisa milih, pasti bapana hayang Jokowi, indungna hayang Iriana, jadi anak presiden. Ya. Kira-kira genah tuh menjadi anak presiden. Ah, nya genah jeung saha teu. Urang rebuhan teu kabagean. Jadi harus ada visi misi. Apa visi? Visi itu jangkauan ke depan, gitu kan? Ya, jadi anak itu yang utama dan yang pertama adalah harus menjadi anak yang soleh. Itu utama. Ulah maaf. Kan aya budak teh geringan. Ustaz, cenah budak abdi teh geringan wae itu ieu. Benta cai ngomong teh. Bae lah dek baong nu penting sehat. Dikeresakeun ku Allah di dunia cai teh cager. Baong dina baong na beakar. Lapor deui ustaz cenah. Kumaha nya budak teh teu beudang dicare itu. Tuh. Inilah tata jadi kare jangan maaf ibu bapak ya, jangan ada ucapan yang tidak pantas. Dalam hidup ini tidak boleh mengatakan hal-hal yang tidak pantas. Bisi saat eta ku malaikat tah diaminkeun. Ayo hujan dieu ih jadi modar. Kade. Itu jangan noh. Eta teh ngaran ya ucap-ucapan anu teu pantas gitu kan. Ya. Menilir aing jadi sirah yeuh. Insyaallah terus tah sirah. Makanya jangan ucap-ucap nah gitu ya. Jangan beletuk nawai gitu kan. Bisi pada saat itu malaikat mengaminkan doanya. Tidak sedikit orang tua yang karena kesal ke anaknya, para anak tetekan fotokopi itu bapaknya, fotokopi lain, fotokopi, tong nyalahkan hasil fotokopi, mulai di fotokopi na baringkeun heula, ya. Lamun rek di fotokopi teh bengok, kira-kira hasilnya jadi halus moal. Gitu kan. Nah, sehingga tidak sedikit orang tua itu sampai ngomong ke anak, dasar siang anak setan. Udah kan pintar. Oh, berarti mama ini teh setan. Aya kan kowe bahasa nu teu pantes lah bahasa orang. Dasar si anjing ini. Anu budakna entok kira-kira ini bapak naon. Tapi jauh atuh. Ada tak ucapan-ucapan gitu kan? Sok maaf ini ibu-ibu ada yang senior ada yang junior. Kesal ka bapana budak sasaran. Itu kade. Contoh. Keur senior ieu lain. Kesal ka bapana budak jadi sasaran. Nyebut lagi dasar ciki ya bapak sia. Akan itu produksi bersama. Oke, berikutnya. Nah, apa sih visi misinya? Yang utama dan pertama harus menjadikan anak itu adalah soleh, gitu ya. Jadi bagaimana sih usaha dan kita apakah ngaususkeun doa? Tidak usah. Contoh, kalau ini anaknya udah apa gede gitu kan, terus bari disebutan teh ya Allah solehkeun pun anak gitu kan. Bari ayeuna dibere nginum jeung sabangsana budak leutik teh gitu kan. Ngajerit deui hatena teh ya Allah solehkeun pun anak. Teu cara mah boga anak anu soleh. Nah, ada jangkauan yang masa depan. Sekarang apa yang harus dilakukan? Satu, nih bagi calon bapak, calon ibu. Da urang mah teu bisa nyeun, ya.
Datang lagi dengan maksudnya budak ya. Maksudnya budak tuh. Bahagia Mau bisa, mau kalium, halus. Nah, berarti sekarang wayahna bisa ayeuna mah suami dan istri itu atau calon ibu calon bapak. Jadi kita harus mengendalikan sikap kita. Cekolot mah ulah satingali tingalina, ulah saucap ucapna jeung sabangsana. Komo nu hamil, gitu kan? Jadi punten ini contoh sederhana saja. Ada seseorang yang budak kata punten kali disebut ngacai. Ngacai nu kapurung teu kada dia. Aduh Pak Ustaz, itu maaf, orang gunung malu yang datang ke sini. Datang ke Pak Haji. Budak ngacai kan dia. Dia orang deheb. Sampai di komputer jeung sabangsana. Tapi teu daekeun cakeun we. Bos ka mana-mana, anu ya dukun we geus di papai. Kunaon budak teh ngacai. Ai mana kan orang deheb, orang mampu, asa wirang, asa era. Terus si Pak Haji keketut dan ibu, coba emot-emot waktu anak itu masih dalam kandungan. Coba sikap ibu kumaha. Begitu Pak Haji eureun ngomong langsung si ibu eta ceurik kunaon sababna. Sabab dulu pernah aya anak tetangga gitu. Cek manehna amit-amit, ih boga budak kitu itu, ih ngacai itu. Nah dina hadis disebutkeun moal wakadi mautkeun eta hiji jalma, angin eta jalma ngalaman heula seperti nu pernah dihinakeunana. Kita kudu waspada. Jadi calon ibu, calon bapak harus waspada. Ya, ulah saucap-ucapna, ulah satindakan-tindakanana jeung sabangsana. Malah para orang tua dulu sampai nu biasa sok buncit hayam bapana, tuh kurang istrina hamil mah sampai seperti itu. Ya. Jadi kenapa? Karena ada kewaspadaan.